Praise the Lord to everyone. Moilan-e Kahwang me minpang. And I believe today night God is going to do amazing. Hüyange teya tao ütinglak teinang Kahwange ya teman moilan tangme toilak. I know that your mind might be saying that skip it. Tao shingnang üne ao shingpu nang juteih te hatüo video skip ne mengtüoh she ino. Maybe devil will talk to you now, you skip this. Hüyange ao shingpu nang te ünu yaha kaiye hatüo video te talei skip ne mengtüoh sheklak. And don't hear till the last. Hüyange üküm te ngoi nang hatüo ta jai she, hatüo nang te jaine yetamlak. But if you be with this video till the last, you will know what's going to be happen in the Northeast. Tüokhei nang hatüo üküm te ngoi she nang hatüo leipu ne mengkema nange hanghe teman yekhao kao te hanghe ngailak hatüo üshei nange shinge yahlak. In previous days, I was spending time in the fasting and a prayer. Taowe nyih ütam hatüo ke-a Kahwang phei jing hajape nyaowe lepu yoppu yahyangki. And the end of my fasting day, Ükümpa nyih taowe hatüo nyaowe le yoppu taitam ükümpa nyih üte. That night when I was sleeping, Tao ya tao aope tao shiya pei. And I seen a vision. Hüyange tao shipu hipak me üte hatüo Kahwang yaha kaiye üte haoyangki. And that I want to share you, and that is really going to be happen. Tao taowa numante ihunang hüyange hatüo ngao pongtam hunang hüyange hatüowa Kahwang hanghe ngao hatüo ngaiklak ütah te. So what I seen in the dream, I seen a person who is standing over the mountain. Hatüo kahta shija hatüo kahmok kahtang me kahta shija yongyange ngi. And there are few people with him. Hüyange ütam kahta ütam hei hatüo kahta shong me ngohyangki. So they began to watch to the another mountain, some stones started to roll up and coming towards their village. Hüyange iman hatüo hüke yonge leiwante hatüo mapu ülao kanting mepu kahmok kahtang mepu hatüo yong üjoi hatüo ke peine ükongwang. And these few people, the group of few people only can be seen like that a terrible trouble is coming towards our village like a stone, rolling stone. Hüyange kahta ütam hei hatüo ke mong ayange, temjaji temjing jingshao te hatüo yong ngap tani biang hatüowa she hatüo ke kahta ütam hei mong apu hatüo. And these stones are very big in size. If it like come towards any people, surely the people will be crashed, whether that is home or anything like that, very big stone. Hüyange hatüo yonge yong yong hüyange aope hatüo yong peiya pei, yong peipu ne mengkema kahtao khui-e menglak ne, khui-e toilak ne, hüyange nok to hatüo yonge mengwolakpa hatüopa yong tongloi taowe. So I seen this bunch of people, they felt so much grief in their heart, they become very sad, but they wanted to speak out to their village people so much this. Hüyange hatüo kahta ütam me hei, hatüo yong, hatüo ngeyange yong mongtak hüyange hatüo ngaowa moilan tangme pongtam hupu hatüo kahtalan-e hatüo ke tai ngohyangki. And I seen the people started to cry and pray towards Lord. Hüyange mapu kahta hatüo ke-a, hatüo jingne yoppe Kahwang shishao te yoppe peiyangki. And they crying, "Lord, if this like that situation come to our village, whole village will be collapse." Hüyange hatüo shinpu yong, hatüo ke peipu ne mengkema temjing jingnyu, jingshao te hatüo peipu ne mengkema hatüowa mengwolak yang-o she hatüo ke sappe yoppu ütam ngohyangki. So I seen that God has given them some kind of time period. Hüyange hipak ütam hatüo ke-a phayangki Kahwange imante. And in that time of period, God told these people, "Go and tell your village people that they may pack up all their things, and there is a one more mountain, and that mountain have a cave. Inside the cave they will go and they will be saved their life." Hüyange hatüo hipak ütam mong jingne phayange Kahwange tao kahtalan te shunne tei. Hüyange taitüoh numan taiyange hatüo ngaolan ponge tamtüoh, ngaolan ponge tamyang phei me hatüo numan hanghe hahlak-e, yinglak-e hatüo üshei tem taiyange hatüo mountain hatüo kahmok kahtang mepu üsa ja ngohnangpu hatüo tep kipu üsa ja ngohnang hatüo yong, hatüo mountain hatüo kahmok kahtang mepu üsa me numan lotüoh she hatüo ke ite. So this bunch of people, when they went to the village and they started to say that, like the terrible situation coming to our village, we seen that the stone started to fall and rolling towards our village. Hüyange hatüo kahta ütam hatüo ke-a, tao ngeyangki, teman ngeyangki hatüo yong nga tongloi taiyange saji tüm jing jingshao, jingshao te hatüo sha keke, tüome numan tüm tapu phei, teiye tapu phei ngoiya she hatüo ke ngaolan ponge tamyangki. And God told us to go that mountain nearby and there have some cave. We will go inside the cave and we will save ourselves. Hüyange Kahwange teman te ngaonangpu, teman hatüo kahmao kahtang te taiyange hatüo kahmao kahtang me üsa ja ngohnang, hatüo üsa me teman-a loha she hatüo ke ngaolan ponge tamyangki. So somehow that people started to believe and gather over that place. Hüyange iman ütinglak ne wang hüyange hatüo ke kahtalan hatüo tangte pei. Again, I seen there is a one more person who stand before the congregation sudden. Hüyange ütam ünyu tao hatüo ke nge, ünyu hatüo ükhong yo me jam no kahta shi ja ünyu jam yonge ngai. He started to also speak, "Yeah, yeah, yeah, that is true. God is speaking like that. Something is going to happen in our village." Hüyange hatüo kahta-o i, üting üja hatüo, üting ngohnang hatüowa, hüko kong ngailak üja she hatüo ke ngao. And then God told me to do something different. Hüyange Kahwange hatüo üte ünyu ülam ja yoiyoi ne haonang, hüyange hatüo ngaonang Kahwange, ünyu hatüo ke ülam yoiyoi ne üte ngaonang she i. And God told us to go very far. There is a one place. Hüyange Kahwange inang ünyu ülam ja, ünyu nyoijing ja yong jaipu, nyoijing ja ngohnang, hüyange hatüo nyoijing te taitüoh she ngao. And each of us, we may dig 5 feet, one, like 5 feet we are going to dig for ourselves and we will hide inside that. Hüyange hatüo feet 5, feet 5, feet 5 nang hatüo kahtok shaotüoh, hüyange kahtok shaoyang phei me hatüo feet 5, feet 5 kahtok shaoyang phei me nang numan hatüo me lotüoh she hatüo. And when this stone will come to our village and we will hide inside that. Hüyange aopa hatüo yong peilak-e, yong peipu ne meng kema teman hatüo nange shaoyangpu kahtok sha me teman lolak she i. So what I seen, the bunch of few people, those who believe and they took their own all things and gone inside the mountain which God told them to go. Hüyange aoyin Kahwange taitüoh she Kahwange nyinge tampupa ütingpa hatüo kahta ütam hei iman-e Kahwang ngao jai, hüyange iman hatüo Kahwang ipu ke-a, hahying üshei, hanghe hahlak-e, hanghe yahlak hatüo üshei yahyange iman-e taipu kahtalan-a. And these bunch of people are only save, and they watching when the stone started to come, those who dig the 5 feet, they all buried inside. Hüyange hatüo kahta ütam Kahwang ngao jaiyange taipu ütam hatüo ke-a iman-e kahmao kahtang hatüo üsa me long-o, hüyangpoi iman hatüo ke long-o wante kahtalan aoyin hatüo feet 5, feet 5 hatüo ke kahtok shaoyange lopu kahtalan-a lan she hatüo yong tongloi tapu iman-e seppe ka hatüo yonge toiye hatüo ke li mahpu tao nge. Even in that vision, I could say that the big, big stone started to fall over the houses, house collapse, over the people, people collapse. Hüyange hatüo mapu Kahwange üte hatüo haopu-a, hatüo ke mapu hatüo yong, üyong, üyong, üyonge kahtalan lan ja hatüo ke meiye wün, hüyange kahtalan menge wün, hüyange nok menge wün hatüo ke kahtalan mapu hatüo ke shaoshipu hatüo hao. I began to cry to the Lord and asking in the dream itself, "What it mean, God, you revealed to me?" Hüyange hatüo shinmang mumu taowa hatüo ke Kahwang te yop ne ükongwang, hanghe te leppu haopu she Kahwang hatüo üte ipha she hatüo ke. When I was watching this vision, I can tell you, my dear brother and sister, truly I was in my sense. I can hear surrounding what happening. I know everything, but I am watching this in, like, I can say, open eyes. Hüyange hatüo shinmang ne je hüyangpoi taowa hatüo üphei te neipulan, üshong te neipulan, hanghe ling, hanghe ngao, hatüo üshei jayangki hüyangpoi taowa hatüowa, üte Kahwange hatüo jeng, üte peilak hatüo, üte hatüo haoyangki. I started to hear the voice, "My son." Hüyange tao aopa hatüo ngaowang jaiya pei, tao hatüo ngaowang jailak jingne ükongwang hüyange, üte hayim she nyikyangki. Man made their heart so much hardened that they don't want to open the heart towards Lord. Kahta i yu mongjang yonge wanne meng taiye, le, yu mongjang yonge wanne Kahwang ngao ye jailak jingne, mongjang yonge wanne kahta hatüo ke mongjang wanne kümte ngohnangpu she. The God showed me the bunch of people, those who are spiritually awake, they can see the situations, what's going to become. Tüokhei Kahwange ipu-a, aoyin hatüo yaha me lao shin yaha me ngohpalan, aoyin ütingpa yaha me meng hapalan, ütingpa yaha me mük eppalan hatüo peilak, hanghe peilakpa juheiwan üshei hatüolan ngelak ngohnang. So some people really have the Spirit of the Lord and they are praying to the Lord. Hüyange ütam kahta ütam hatüo ke yaha üjao me yonge Kahwang phei chinghe jappu yoppulan ngohnang. They knows that what consequence is going to come. Hüyange iman-e shingnang hanghipa pheilak ju heiwan, hanghipa peilak hei hatüo iman-e shinge ngohnang. But there are many people, those who are living in their own spirit, their own flesh, and they are doing lot of sins. They are not able to hear word of God. They mislead many people. Hüyange yoiye imei mongpu ke, hüyange iman-e hatüo ke hanghi ngi, hanghi shinge ya hatüo ngaopulan-e iman-e kahtalan yonge misleading ne mengpu hatüo, yonge lam nyong ite woipu hatüo kahtalan ngohnang. They don't read the true word of God, what the true word of God is saying. Iman-e ütingpa ngao hatüo, Kahwang ngao me hanghipa ütingpa ngao hatüo iman-e i ye-ok. Their sin made them blind. Hüyange iman ünu-a hatüo mükpom ne tamnang. As one is example, I will say Bible says that adultery is a sin. Leppu ja me Bible me phonghei ngampa ünu ja sheyang ngohnang. Knowing even itself, Le shingjang shingyange. But they like to do the sin. Iman hatüo ünu julak jingne yong lanyingnang. And that sin made them blind. Hüyange hatüo ünu kaiye mükpom ne tamnang, mükmao ne tamnang. And due to that, they live in the carnal desire. Hüyange hatüo kaiye iman-e hatüo kahtoknyu imei me iman-e yonge ngohnang. They mislead the word of God to the people. They mislead to the people. They turn and twist the scripture. Tüokhei kahtoknyu imei me iman ngoh taopu te, iman-e taipu ke kahtalan lam nyong we te hatüo ke yonge woi tainang. God told me, tell them by the prophecy, you are going to dig your tombs. Tüokhei Kahwange iyangki üte, nang nyingnying te nange nang wangjong nange shaolak she tüo ke ngaoyang. Like that people, they are going to dig their tombs before the Lord's side. Tüokhei nange hatüo kahtok shaopu ke nang üyin Kahwang shishao me nange nang üyin kahtok shao nang. Twisting and twisting this scripture and misleading people, if you are not spiritually awake, it will curse your life. Tüokhei nang hatüo Kahwang pungao ütingpa nange hatüo yenyüope nange taipu ke, nange shingpu ke, nange nyüopu yaha me yenyüope, üne yaha mük ye-eppu te hatüo ke nyüopu ne meng kema nang üyin jingne hatüo yonge yemeipu ünyu kei ne menglak. Why? Because devil coming like a roaring lion and it will be tore off you if you are not aware. Tüokhei teman-e ünu yaha kahshih-a hatüo meilang waopu ke teman tangte hatüo peilak she hatüo ke iye ngohnang. Nang aoyin yaha me shenyelaope ngohyape, yaha me shi ngohpalan te i ngohnang. So God began to talk to me what kind of consequence is going to come over people. Tüokhei Kahwang ipu-a, hanghipa yatu shao ümeng peilak hatüo jeang üte ngaoyang. Those who are claiming themselves they are Christian, but their work is like a devil. Aoyinne taowa Christian ne sheyange i toishao-a ünu toishao ne menge kemyapei. God said, tell them by the prophecy. Tüokhei Kahwang ipu-a hatüo üngao keng ponge tamtüoh, üngaolan ponge tamtüoh. In those kind of a villages. Tüokhei hatüo kihpu chingshao kahtalan. What is this stone represent? Hatüo yongnyu te leppu, hanghe te leppu she numan-e shing. This is a kind of a problems. Hatüo yongnyu te leppu ke, hatüo yongnyu ke peilak ngohnang. It is going to destroy. I seen the stone fall and house destroyed. Hatüo yongnyu tayange jing noksalan lan she nok meng she pungyi. God told me. Kahwange ngaoyangki. That is going to be happen. Hatüowa ngailak she. Not in the physical way, but it is a spiritual way. Hatüo mei i sha me nyeji hüyangpoi yaha me nang üyin te hatüo ngailak she. Because they make their heart that much hardened. Hangjingne shipu ne mengkema mongjang hatüo ke-a wante ngohnang she. God told me, I'm going to strike down their finances. Kahwang ipu hatüo kahtalan tang me taowe shinghei ngenyu tang me hatüo shaoshi yatengpu. And I'm going to strike down their food and habits. Hüyange iman ha üyingpu üshei iwa tamlak she. And like the terrible problems they are going to face in their life, they're as much as they didn't face till now. Sha te ngoi te hatüo kihpu ju heiwan teman te man meng man peipu hatüo ju heiwan taowe hatüo pei tamlak. Truly, I am saying the breads will not remain in your house to eat. Tao üting inang hatüo nang noksa me nang hahlak nap wengsheng ja me hahlak ha ja me hahlak no yetaope hatüo ke shaoshipu peilak. As much as money you earn by the corruption, as much as money you are ready to get by any way, that money will be also not sufficient in your house. Nang hangshinne shinghei ngen ampu lam me lo lam me peiya pei ampu yekao ka me nange shinghei ngen ma tüoya pei hüyangpoi hatüo shinghei ngen nang mong me hu jone yoklak hatüo inang. If today you are hearing, repent it. Tüokhei tenyih nang hatüo jaipu ne meng kema nang monglüp ya. I am saying that you sitting on the pulpit might be and eating a tambul, God saying, "Repent it." Tao inang aope nang hatüo Bible jonyange nange pulpit me üjao lingjung me yongyange, hatüo üjao lingjung me nang yongpu kih yejepe nange sali hahpu ne meng kema, nang sika hahpu ne meng kema. Whether you are leader, whether you are pastor, I don't care that. I want to speak the true word of God because I not take money and preach. Nange woinyu ne mengtüoh, nange woipa ne mengtüoh, nange hanghi pastor ne mengtüoh yangpoi, tao hatüo ngaolak jingne taowa hangyo üme yahpu yenang. Keeping a wife at home and goes to the outside, God shows everything. Noksa me nang shekonyu yahyange, shekonyu-a noksa me ange tüoyange an me nang hangke ngoh hatüowa Kahwange hei. You thinking night no one is watching, God is watching over you. Nange teinang üphei-a awo yingi she hüyangpoi nang phei Kahwange nang üyin jang lei. And by teaching wrong way to the Bible, you are digging the tombs of the people. Tüokhei nang üyin hatüo kih-e lingpu-a nang üyin jingne nang hatüo nang mangsa shaopu ngohnang. I clearly says that what it means by the bunch of people God is talking. Tüokhei Kahwange üte hatüo kih-e jaoshe ngaoyangki aoyin hatüo kahta ütam hei hatüowa hanghe te leppu hatüo ipu. Those who are spiritually awake and repent and pray to the Lord. Aoyin yaha me laoyange, yaha mük epyange, Kahwang shishao te peiye yoppalan. Bible says God is our stronghold. Tüokhei Kahwang ngao me iyang ngohnang Kahwange teman jing yong wongnangpupa Kahwang. That's why David also says, "Whenever situation will come, I will hide in God." Tüokhei David te no yoppu hatüo ja ngohnang. Hanghe situation, hanghepa juheiwan peiyapoi tao Kahwang shishao me peiyange tao Kahwang phang me tao lolak sha tao David te yoppu ngohnang. When you being friend with God. Aope nang shempa ümei ja ne nange Jesu Kahwang phei nang kemyapei. Remember Abraham. Nange teitüoh ya Abraham. Before destroying Sodom, Gomorrah, God come to Abraham. "Abraham, I'm going to do like that." Hatüo Sodom mengpu neipe Kahwange Abraham te ngaopu teman. I want to encourage you. Taowe numante ihupu-a. In the last days, be fellowship with God. Tüokhei ükümpa hipak me nange, hipak phei me Kahwang phei fellowship yahne ngang ya. Come in the basis of the Bible. This is the biggest doctrine. Tüokhei hipak phei me nange Kahwang ngao me yaphanyange, hatüo Kahwang ütingpa Kahwang ngao phei yaphanyange nang hatüo kih-e kemne ngangtüoh. Bible says those who are drunkards, they will not go inheritance in the heaven. They will not get any inheritance in the heaven. Tüokhei Bible me iyang ngohnang aoyin ünu phei teiye hatüo kih kemyapei nange wangdang ahngching mutlei yetüolak hatüo jeng iyang ngohnang. Read your personal Bible. Tüokhei nang üyin personally nange hatüo Bible ngao ilak jingne. Do you not know fornicators will not inheritance in the heaven? Tüokhei nange yeshinga nange hatüo nange kahtoknyu me nang ünu lingyange wangdang ahngching me nang mutlei. God given you government authority and you are a Christian people and doing corruption. Will you inheritance in the heaven? Nange kahtoknyu me nange lingpu kih-a, khongkümpu government hanghe toi nange lingyange tao wangdang ahngching me mutlei tüolak she nang teinang. What a greed of money. Tüokhei shinghei ngin kaiye nang üyin tamei. You know the word of God. Nange Kahwang ngao shingyange. When government paid you, nange government lan-e nangte hatüo shinghei ngin what work you are doing for that, already government have paid you. Nang hanghe linglak-e nange lingpu-a government lan-e nang linglak toishao jingne government lan-e nangte shinghei. Then why devil misleading your mind? Hüyangpoi nang juteih te hangne ünu yaha woi for a small gain. Hatüo üjang hapu jingne nangte ünu yaha. Which is coming for the people. Hanghe kahtalan jingne hatüo shaoshipa hanghe kahtalan jingne peipu. Why devil misleading your mind to rob from them? Tüokhei nangte hanghe ne ünu yaha nangte hatüo menge wolak hatüo ngaolei, hatüo ngaoting yelak jingne nangte hanghepa ünu woipu. You don't read this doctrine or what? Nang hatüo Kahwang ngao nang ye-iya. Corrupted people not inheritance in the kingdom of God. Tüokhei nange kahtoknyu me nang hanghe lingyapei nange lingpu kaiye wangdang ahngching me mutlei yetüolak hatüo Kahwang ngao. Understand, terrible situation is coming. Whether I die, whether I not die, that's why I'm making this video. It will be always remain. This will be happen in the future. Tüokhei tao hatüo hangne ipu shishipu ne meng kema, hatüo ye ngailak hei ngailak, tao hatüo taowe shong lilak hei ye lilak hei hatüo hango yeje yangpoi. Hanghe Kahwange hanghe nyüo ngaotüoh she, hanghe peilak jeng hatüo taowe ponge tamnang. Those who depend on the Lord, aoyin Kahwang yahyange ngohyapei, God will hide them in the last days. Kahwange iya i ükümpa hipak me Kahwange i yangphang me lo. They will not lack anything for eatable or anything. hahlak yinglak üsheiye Kahwange i tam wangma pha tamlak. Nothing terrible things to come near to them. Hanghi shaoshi yateng me peiyapoi hatüo kahta tangme peine yetamlak. Understand. Tüokhei tai tüo ya. Life is very short. Tüokhei teman üyin-a yong shopu hipak jang pei ngohnang. We don't know when we will meet our death. Tüokhei teman-e yeshing, teman lilak yaphan, teman lilak tatan-e aope peilak kai teman yeshingpu hipak jang ngohnang. Repent. Tüokhei hatüo hipak me nang mong lepyange Kahwang shi. This is the time for the repent. Tüokhei hatüo hipak-a teman-e Kahwang shingyange, Kahwang yam me peilak hipak jang ngohnang, mong leppu phei Kahwang shishao te pei ha. And pray for your leaders, the word of God says. Tüokhei Kahwang ngao me iyang ngohnang nange, nang woipa jingne nang yoppe tamtüoh shipu ngohnang. You know why? Hangne ipu shi tao-a. Why? Hangne. You know why? Hangne ipu shi tao-a. If leader misleaded by the devil, Woipa ja aope Kahwang yeshingpa hatüo ünu mongpupa ke woilak kai. Fight he will begin. Tepa i me wanglak. Your house will be burned. Hüyange nang nok ka jak welak. They will take wrong decision, your family will suffer. Iman-e hatüo yeshupupa decision yahlak hüyange ninok jak welak. If they will not tell you the truth, you will be going to darkness. Aope iman-e ngaoteng ye ilak kai nange wangnyak me kemlak. Keep praying. Tüokhei woipalan, woinyu woipalan jingne yoppe jamtüoh. Pray to the Lord. Hüyange Kahwang te yop ya. Come closer to the Lord. Hüyange Kahwang shishao te o peine. Don't make hard harder. Tüokhei nang mongjang wan-e tang-o Kahwang shishao te. If you are in the fornication, Nange phunghei ngampu kahta ne meng kema. If you are doing adulteries, Nange aoshingpu nang ünu jone ngohpu ne meng. After knowing the word of God also, you are drinking alcohol and eating tambuls. Nang Kahwang ngao shingyange nange ünu hahying hahpu ne meng kema. You need a repentance. Tüokhei nange monglüplak hipak ngohnang. Don't mind my words. Tüokhei nange mong tao ngaopu te hangne ngao pei she nang mong tak ta. Don't tease God's patience. Tüokhei nange Kahwang nan okpu hatüo tatai. Because devil is behind you. Hangjingne kahshih-a nang tokphei te woi ngohnang. This time God will not dig your tomb, the devil will dig your tomb soon. Nang te hatüo Kahwange nang üyin jingne hatüo kahsa min shao ja yangpu nang jingne kahshih-e nang jingne kahsa shao yang. Because once you die, Aope nang lilak kai. No hope. Nang üyin jingne monghümpu hango yin. Can't repent. Nang monglüplak, monglüp hahpu hipak shaji lin taite ngohlak. My dear, Tüokhei tao kenpu. This is the time. Shapu hipak ngohnang. Open your heart before Jesus. Tüokhei nang mongjang epe Kahwang shong te pei. Ask the help of the Holy Spirit. Tüokhei nange hatüo Kahwang shishao te peilak jingne nange yaha üjao yutüoh. Cry before Lord. Hüyange Kahwang shishao te nang hüne nyaye sappu phei pheitüoh. God will take you out. Tüokhei nange ünu mepu Kahwange yah ngailak ngohnang. God will help you. Kahwange nang te jam phalak. Whatever happens, Hanghi juwan peiya. It will happen. Hanghi peilak ngohnang. But God will protect you. Hanghi peiya, peilak hüyangpoi peipu hipak mo nang te Kahwange protect ne meng. Today night, let God and you talk. Tüokhei tia nange Kahwang hei nang ipa me Kahwang phei na jing hei jam. Tomorrow's section, when we are coming, we are going to have praise and worship and a prayer. Tüokhei ngai yapupa section me teman-e pray and worship hüyange Kahwang phei yoppu hipak. You need to think. Nange tailak ngohnang. When word of God began, you wanted to skip it. Aope Kahwang ngao peiyape nange hatüo skip ne meng hupu ngohnang. Whenever worship happens, you feel bored. Aope worship ne meng kai teman la wang taipu ngohnang. For half an hour, when you stand, you need to stand in the prayer, your legs started to pain. Aope teman minute khonta jingne teman-e Kahwang phei jing hei japu yoalak kai, yonglak kai hatüo hipak me teman te takpu peinang. When someone started to share the word of God, you feel so irritated, wanted to run away. Hüyange aope Kahwang kahtalan-e Kahwang ngao ilak kai hatüo hipak me nang te lawang yange nange hatüo Kahwang ngao jai yehupe nange tailak jingne taihupu. Understand, you are in very wrong track and your end is very near. Tüokhei nange tai tüo ya hatüo hipak me taowa shaji üyin jingne hatüo ükümpa ya ngo, hüyange tokphei te woipa hatüowa tao yeje, tokphei me ülam ja woipu she nange tai tüo ya. My dear brother, Tao kenpu jeinao. Rest of the activities you can do whole night and day. Hanghi nang jing activities-a nange ya phapan phapan-e nyih jei she nange lingnok. Why you are not able to do it? Nange hatüowa hangne yeling okpu she. Because devil is keeping you far. Tüokhei nange Kahwang shishao te peilak jingne, kahshih-e nange Kahwang shishao te yepei tamlak jingne yonge jaiye nange Kahwang shishao phei jaiye nang ange tao. Because when you come in the true fellowship, Hüyange aope nange ütingpa fellowship Kahwang phei jinghei jape nang ütingpa fellowship yahlak. God will transform your life. Kahwange nang üyin lei jai tamlak. God will touch your life. Hüyange Kahwange nang te jonlak. If today night till last you are with us, Nange üküm ne tiya nange üküm te ngoi she nange teman phei ngoh ne attend tomorrow section for the prayer. Tüokhei ngaiya nange teman section phei nange attend ne mengke. Today let you and God talk. Tiya nang hüyange Kahwang nang i ngao tüoh. Correct your life. Hüyange nang üyin lingye ne ngang ya. Repent before God. Kahwang shishao me nang monglüppe pei. God don't want that you repent before people, you repent before God. Kahwange nange kahtalan shishao me monglüppu yeyah-o ja hüyangpoi nang hüyange Kahwang shishao me nang monglüp tüoh. No need that loud voice also may come in your heart, you talk to God. Nang ngao wünne yoplakpa hatüo wongpong yeje hüyangpoi nang mongjang phei nang Kahwang shishao te pei. Today night I want to overcome. Tiya tao nang she ünu mepu üshei overcome ne meng hunangki, ütah te ngai hunangki, Kahwang te nang yop tüoh. Till now I might be thinking no one watching when I am going doing all kinds of activities. Tiya, sha te ngoi te tao hanghe ling awo yinge she nang hatüo ki te ngoh. My parents not know. Jinok noksa yeshing. My husband not know. Ünetan-e yeshing. My wife not know. Üsheko yeshing. Whatever we are doing in Tao there, hanghe ling yahpei awo yeshing. You believe God can see. Hüyangpoi nang te tao ya nang tokphei me Kahwang nang ling. Hanghe ling hatüo Kahwang nge. Even you switch off the light also God can see. Nange a mei yahpei Kahwang nge ngohnangpu. God bless you. Kahwange moiman she. Pray. Yop ya. Tomorrow section we coming live. Ngaiya teman-e live te. I believe God can touch you even by the phone. Taowe tinglak nang hatüo Kahwange nang te phone me noi Kahwange nang te jonlak. When we going to pray, Teman-e aope yop ya. God going to break your bindings. Tüokhei Kahwange nang te shangohpu hatüo ünu üshei lanne tam. Let's pray the mighty revival begin in our Northeast. Tüokhei teman-e Kahwang phei jinghei jape yopne kongwang hahyange, teman-e Kahwang mepu müktishiwa revival teman Northeast me linglak jingne teman ngang. Till now we hearing Nagaland for Christ. Sha te ngoi te teman-e Nagaland for Christ jayang ngohnang. Let people also be for the Christ. Tüokhei teman kahtalan-o for Christ kahtalan-e teman mengha. My dear brother, Christ-a kahtalan-e. My dear brother and sister, Tao kenpu nyanao jeinaolan. Hard word gives you hurt. Teman-e yonge ütingpa ngao-a teman mongjang te taknang. I'm talking this from the word of God. Taowe Kahwang ngao me yaphanyange tao ngao. If you getting angry over me, Nang üte mongshipu ne meng kema. Understand this is not the fruit of God, this is the fruit of devil. Nang üte mongshiyange nange hatüo hanghe ngao ngao pei she nange teipu ne meng ma hatüo nange tei tao hatüo nang yeji hüyangpoi nang pheipu ünu-a nang te mongshih ne tampu. If you get irritated, Nange hatüo ngao yejai hupe nang lawang irritate ne mengpu ne meng kema. Hearing the true words, Nang ütingpa ngao jaipu te. Go and read whole Bible. Tüokhei nange taiyange hatüo Genesis me wangpu ükümpa Revelation te ngoi nang hatüo Kahwang ngao. You will find the same message. Hatüo Kahwang ngao khakshu tao hanghe ngao hatüo lan she nang hatüo Kahwang ngao me. Repent. Monglüp tüoh. Repent. Monglüp tüoh. Jesus also worked very hard for the Sadducees and Pharisees. Tüokhei Jesu hatüo ke yonge mong taklakpa, yonge hard hatüo ngao Pharisee hei Sadducee lan te ngaopu ngenang. But he showed the love one who repent. Hüyangpoi iye, i kenpu je, i kenpu ünu, aoyin monglüp yange, aoyin mongjang pei i tangte peiya pei, i kenpu ünu i kahtalan ne. Why people don't like Jesus? Hangne Jesu Khrista kahtalan-e yelengpu she. Because when Jesus speak truth, Aope Jesu ngao tingpa ine ükongwang. People can't bear because their work was bad. Hangne ima hatüo Jesu ngao ting ipu te iman-e yeleng hangne iman toishaopa hüke lingpu jingne, iman toishao ke Jesu ngaopu jingne, Jesu te aope yelengpe ngohyangki. May God bless you. Tüokhei moilan te Kahwang moiman. Today God talk to you, I know. Tiya nang te Kahwang junlak. Pray. Tüokhei yop tüoh. See you tomorrow. Tüokhei ngaiya teman hao.